Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. So mdala Hakainde Hichilema namona ule chalo. You are a very toxic man. We have a president who is toxic, who is really just messing up our country. One man mdala. Kwati, kwati munganda mwaingire chua nangu mushi mwaingire chua mdala. Chamingirire chua and be ravaging everyone, terrorizing everyone. That is how Hakainde Hichilema has become. I know I'm saying this, a lot of you are agreeing with me. You can't just say it because you don't have the courage. But you know that Hakainde Hichilema is a toxic leader who is ravaging our country. You are scared to talk. And yes, he's toxic because of his background, wherever he's coming from. Katwisho kwa fuma mdalo, yu katwisho fuma mchitire kubwa iche, fyamo naula, fyamu chitobu yu mutima, eh? Fyamu chitobu mutima, aba fyo chimbi chimbi, nomba aba leader mdala, yaya tapani wa kulanda. Eh? Katwishinga lefo abagero kubwa iche uli. Ngalefo ako bagero limbi, at least mdala, kutoa naka kwa mutima. Bagero banasha kwa mitima. Eh? Namba yako watu ni fake, kirikiti, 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 paunza. I don't think that is the girl ya paunza. I don't think so. I don't think. Mdala ngali naka kwa mutima. Mutima wa kandi chima. Mdala. Takwawo muntu wakoso mutima nga ulya muntu. Awo alikoso mutima mwandi. Awe ine ndeisoka njipaefe. Ndeisoka njipaefe. Tulepwishanya njisaka mene ukandonge. Abena Zambia bakesa mfumia muna mwine muli ati awe. Tayari womwabika mu kifungo mufumieni. Bakesa mfumia mdala. Nkese chana pona kanani kale. Kwa twaingira mu State House. Tukaingira mu State House mwe. Tukaingira. Tukaingira njiri chipuba. Njira ndiranda pe chira ndirande. Nalishwo fo ndanda. Nalishwo fo ndanda. And I tried to come to you. You couldn't embrace me because of your issues, because of your toxic heart, your toxic nature. You couldn't. Of course, how can light and darkness work together? We couldn't. Somebody told me, Balungu bali njebele. Ati, ukomuleyoko. Imwete tumubombe na Hakainde Hichilema. Mwapusana, imwe mwafuma kupatili. Uliafuma kumbi. Efo banjebele balungu. And it's true. And it's true. That's why the light fyakanika fena esha na esha fyakanika. Abantu balanda balanda ni banani bashima pepo ama bishop ndiye neba. Tetimbalumbule fya mashina bamwabo. Bali ama bishop so. Kundanda na ine so netrifa tayari banjita. Banjikalika banshi. Mfane nino uyu muntu shana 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 shana. Oh awe tapali bwafya bashima pepo na mfwa. Awe so twaya nomba twamkulanda nankwe so that mukakate meeting nanko vaya kuisa kuti akumana na ine. So bila mwila angala imwe pata linafika pata linafika pata linafika ni nani njeveni ni nani ni nani munjeve lumbulani po umo ati mushoyo walilanda po nankwe mwipushe pa comments apa ati mushoyo walilanda po nankwe nangu mwamwipusha ni banani vamwashefo kubalumbula vya mashina tetimbalumbula mashina pandifya munkama fya munkama nga mwakumana munkama munkama icho chene nalikwata. I have that confidentiality. I will never bring out some of these things, but I'm telling you that it is not me who is bad. It is Hakainde Hichilema who is bad. It is Hakainde Hichilema who is bad. And he's bad because of wherever he's coming from. He has got issues, I'm sure, kuwa iche katwishi nga chalishani shishive bwino bwino. And ama elections asavikapo aiba. And alefwaya ekatilile. Ama elections yakuyo alefwaya ekatilile. But anyway, nalanda sana ifingi, nshilefwaya shani, but the point now is, what is the way forward? That is the issue. What is the way forward? Mwe bena Zambia, what is the way forward? What is the way forward? Are you telling me mwalaleka ba Hakainde Hichilema bonaula echalo chesu nge ifine balechonaula? Pantu kuchonaula kwena balechonaula. Finshi bachitile ba Hakainde Hichilema? Finshi bachitile ba Hakainde Hichilema? Babula bamwisa ebo baisabika ku ntanshi. Hakainde Hichilema has put foreigners in front. You Zambians are behind. You Zambians are behind. The policies that you are consuming, the suffering that you are going through, ma policies ayakufuma kuli bamwisa, foreigners. They are not local policies. They are not local policies. Ifi baye bati kufumya ama subsidy, finshi na finshi, bushe nimwe mwachitire agree tufumya ama subsidy? Eh, nimwe mwachitire agree? Nimwe mwachitire agree yo? Aya ma policies mulechula nayo, they have been imposed on you by foreigners. They have been imposed on you by foreigners because Hakainde Hichilema taimona kwati mu Zambian. Hakainde Hichilema imona kwati wa mufyalo na ena taimona mu Zambian. That's why that it is difficult to lead Zambians. You heard him on that phone call and it is difficult to lead Zambians. Taivika pa Zambian ulya, eh? In spite of his being so black, eh? In spite of being so black from the skin and the blood and the heart, he feels is white. That is where the problem is. He's black with the skin is black, his blood is black, his heart is black, his mind is black, and yet he thinks he's white. That is where the problem is. So with all that mdala, enangamilolesha these black people, these black people, these whatever, these Bembas, these Nyanjas, these whatever, whatever. Ubo bwafya obukulu sana, ubukulu. So with all that that is currently going on, you think Zambia will go anywhere? You think Zambia will go anywhere? Nshamifise mwe bena Zambia, Hakainde Hichilema must go. Muvile fe mukamufumyepo uyu muntu, muvile fe mukamufumyepo. Nshileba ati mukambikepo, aa, nshileba ati mukambikepo uyu ena. Mufile fe kumufumyapo, mubikepo umbi nangu chipuba, at least chipuba kuti mwachichisako manipulate chipuba, mwachizembaika te Hakainde Hichilema ichipuba kuti mwachizembaika, eh? Ati mulembo wa chipuba upwira muli tumfwe tumfwe tumfwe, zvokuti mwachizembaike chipuba, mwachivikapo, mwavika, mukavika kufinangu ichipuba itsoke. Uyu wavipo mutima, mukamufumyepo, mwingiriremofi o mwingasalapo miwisa uwavipo mutima nechipuba, finshi fyawamapo? Uwavipo mutima nechipuba, finshi fyawamapo? Chamo mwapo nechipuba ukuchira uyu uwavipo mutima, uwakankala umutima, alafika nokuseka. You can't go on with this guy. You can't. With Chilufya Tayali or without Chilufya Tayali, you can't. Even if vanjipaya ine, but ndemieva, you need to liberate yourself. Apa pena apa mwali tena. Mwali tena, you have messed up yourself. Liberate yourself, Zambians. Mwira mutina Hakainde Hichilema. Ali kwata omwenso. Ali kwata omwenso. If you stand up to him, ali kwata omwenso. Ali kwata omwenso. So na bene wakapokola. If you stand up to him, sometimes alemebe fintu. You say, "Ah, but boss, I think," I'm telling you, if only five police officers would stand up, even balabambi, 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 if only you would stand up, mwirakwata omwenso. Sometimes kuishitika ponge ifi njishitike ine ninjishitika ine ninjishitika. Sometimes waishitika pefe pa ukukwata omwenso, it doesn't help. Fyawa fyaonaika fyaonaika ifyo fi so kuishitika pofe. Hakainde Hichilema, challenge him. Imwe baiche imwe mwe bali pa social media, shani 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 shani, muikwata omwenso, tampeni ukulanda. Mwebeni Hakainde Hichilema ufwile ukuya. Tampeni ukumweba kuya bebele tatulekufwaya. Tampeni ukumweba Hakainde Hichilema zwa. Hakainde Hichilema zwa. Hakainde Hichilema tatulekufwaya. Start telling him. Mwilailishanya pati yo mutengo na solution kufumyapo Hakainde Hichilema. Solution kufumya because tale myafwa Hakainde Hichilema tale myafwa. Moneni inankani ama ntabankani ama make tears. Moneni fubale michi. Mwema make tears. Mwema shani shani street vendors moneni fubale michi. Eh? Ero malaika lilenshi at your free education. Which free education? Free education 200 kwacha. Bushenga chako bati muleshitisha mwebene. Kuti mwakano kwata 200 kwacha yakulipilira omwana ku school. So ichawamapo chinshi. Bamichita bunkalwe bunkalwe. Ero bampera 200 kwacha omwana ati kabiye ku school. Ichawamapo chinshi. Pantu chawama mwaibombera mwebene mwaikwatira 200 kwacha. Mwatwala omwana ku school. Eh? Mwatwala omwana ku school. Ninshi Hakainde Hichilema ala myalwila kwati mulimpelelwa abashakwata pakumo ukuboko. You have got nothing to do, you have got nowhere to touch. Why is Hakainde Hichilema reducing you into nothingness? That the only way you can survive is if he gives you 200 kwacha for your child to go to school. Why can't Hakainde Hichilema give you 1,000 kwacha so that you can take your children to school? No kulya mwadya. Ichawamapo chinshi. Mwikalire free education. Okwa free education. Free education. Free education. Free education abantu bale fanya. Eh? Kumyeba filya aleme bati muli nchushi. You can only survive by my handouts. But you don't want handouts. You want to work. You want to work so that you can pay for whatever it is. You can pay. So don't bela mishindaula, bela mibepaika. Ati yo, CDF, CDF, fyabufi. Uwali kwesha CDF ni nani pali apubute. Ni banga who are benefited out of that CDF. Ayama toilets bale kula CDF, CDF. CDF upo batampira okulanda CDF. Tabapere ndalama. CDF ya arrears. Na pano ndelanda. This is March. This is March. Kamupusheni Hakainde Hichilema. Kamupusheni. Wilatu mafe bakapokola. Londolola ndiye kuchita challenge Hakainde Hichilema mdala wandi. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.